Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan, serayan Tuhan, i ja pe kita ringan bas paksa enda. I bas paksa enda, mari sipelajari dage Kata Dibata si bakal ipeseh kita i bas Minggu tanggal 25 Oktober enda. E maka, pe denga sioge Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Jahoe Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur bas paksa enda bandu Tuhan, erkiteken mejuah-juah kami bas Kam, janah seh bas paksa enda pe ate kami ngorati kerna KataNdu, si jadi palas kegeluhen kami, terlebih pe i bas kami dahiken dahin kami, dahin pelayanen i bas Minggu tanggal 25 Oktober enda, Tuhan. E maka pasu-pasundu kami kerina, bereken Kam pemeteh dingen pengertin kerna KataNdu, gelah tuhu-tuhu KataNdu e iangkai kami. Bujur Bapa, endesken kami paksa enda ku bas tan Tuhan. Terpuji dingen termulialah Kam. Amin. E maka, mari sibuka pustakanta, erpalasken Surat Perbahanen Rasul 15, ayat 30 seh 35. Surat Perbahanen Rasul, ntah pe Kisah Para Rasul 15, ayat 30 seh 35, katana bagenda, E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e, perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e. Ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas, maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Terjeng jenda, bahan khotbah i bas Minggu tanggal 25 i bas Minggu Zending, alu tema si seh man banta, e mekap nina, ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Sekali nari, ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, kurang lebih enggo lit 8 bulan dekahna kita lit i bas masa pandemi COVID-19 enda. Si erbahanca maka melala kegiatenta la banci ibahan. Bahkan ihimbau kita jaga jarak ras kalak si deban, misalna, la lebe sisalamen nina genduari enda. Bahkan ku ja pe kam adi banci, pake masker. Anem pe siidah kang darat ah lit kang piga-piga kekelengenta la ngikuti protokol kesehatan. E maka adina sipergermetken masa-masa si bagenda banci saja meneken kebiasaan-kebiasaanta si hangat, si erat. Misalna, ula lebe sisalamen nina. Kedungenna pagi, bene me tradisi si bage. Nah, bahkan, enggo lanai siakap perlu sisalamen banci saja. Nah, bahkan erkiteken dekah kita lanai bengket bas gereja, genduari pe banci saja kang lanai pe gereja, anem enggo piga-piga gereja lit erbahan kebaktin, banci saja kang siakap dungna enggo nyaman tidak bergereja. Nah, jadi apalagi kalak si memang kisat ku gereja, dah kam sibuk si uga pe meriah ka nge kapna. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, rikutken ndai tema ras situasinta sendah, mari cuba sisiki kai kin nina erpalasken surat Perbahanen Rasul 15 enda, mulaiken ayat 30 seh ke 35 enda ndai. E maka enda nuriken kerna situasi si lit i Antiokia. E maka ope denga si e, i bas pasal 15 ituriken maka kepeken lit terjadi permasalahen i Antiokia. Ikataken maka reh piga-piga kalak ku Antiokia ngajarken bahwa keselamaten e arus lanca terjeng tek man Dibata, tapi arus isunat nina. Erkiteken si e, maka Barnabas ras Paulus reh ku Jerusalem, e maka ilakoken me sidang i Jerusalem. Persidangen e guna ncakapken persoalen si turah i Antiokia. E maka kesimpulen i bas persidangen e, maka tua-tua bahkan ngawan ras kerina si lit i Jerusalem e ngutus piga-piga kalak berkat ku Antiokia, janah nehken tah pe peseh surat guna petetap ukur perpulungen si lit i Antiokia. Kalak enda e me kap Paulus, Barnabas, Silas, ras Judas. Kenca nina rombongen e seh, rikutken pasal 30 enda ndai, e maka iperberkat me rombongen e ku Antiokia, nina. Kenca ia seh i Antiokia, ipepulungna kerina kalak si tek man Jesus. Jenari iberekenna surat e man bana. Kenca iogena, meriah ukur kerina perpulungen, megi isi surat e. Sebab kai? Surat e petetap ukur perpulungen mulihi. Sebab enggo ndekah erkiteken pengajaren si reh i bas piga-piga kalak si sebelumna e, erbahansa gulut ukur perpulungen i Antiokia. E maka kenca bage nina, kenca iogekenna surat ndai, ngerana ka si Judas ras Silas, sebab secara khusus Judas ras Silas enda me si maba surat, tah pe si peseh surat erpalasken sidang i Jerusalem ndai khusus man perpulungen i Antiokia. E maka ngerana ia, ipegegehina ras pe ipetetapna ukur perpulungen. E maka piga-piga wari ia ras tading ras perpulungen i je, erlajar kerna Kata Dibata, tole mpetetap ukur perpulungen, ras-ras ia ringan i je, terlebih pe ia mberitaken Kata Dibata. Nah, kenca piga-piga wari dekahna, ipeberkat ka me ia mulihken ku si ngutus ia ndai nina. Tapi i bas ayat 34 nina, mehuli iakap Silas, maka ia tading i je. Ertina, maka ia kedungenna tading radu ras Paulus bage pe Barnabas guna tole erberita kerna Berita Si Meriah i Antiokia. Kai si ibahan rombongen e, ertina e me kap meritaken Berita Si Meriah man perpulungen. Paulus ras Barnabas tangtangna megi kesusahen si lit i Antiokia, pengajaren yang salah, banci ikataken keliru. Jenari erkiteken igejapna pengajaren si keliru e, janah ietehna uga maka kalak tah pe perpulungen Antiokia enda gulut perukurenna, latih niakapna erkiteken pengajaren si bage. Ia pe ersuruh ukurna uga ndungi permasalahen e, e maka kai ningen ndai ibabana permasalahen e ku sidang Jerusalem guna icakapken. Kedungenna ia duana ras Silas bage pe Judas berkat ku Antiokia guna njumpai perpulungen i je. Kira-kira engkai nge maka bage ibahan Paulus ras Barnabas? Sada kal enca intina. E me kap keleng atena Tuhan, arah erkeleng ate man perpulungen Tuhan. La atena lit perpecahen i tengah-tengah perpulungen Antiokia, ntah pe terjadi kesenjangen antara kalak Jahudi ras pe kalak si labo Jahudi. Sada keyakinen Paulus maka keleng ate Dibata e sipatna universal. La kelengen atena man kalak Jahudi, tah pe kalak si la Jahudi. Seri. E maka, hadir ia guna maba berita petetap ukur perpulungen. Kehadirenna lanca terjeng petetap perpulungen, terlebih ia pe naksiken kegeluhenna guna banci jadi usihen man perpulungen i kuta Antiokia. E maka kai nina kidekah ia ras Barnabas tading i Antiokia, ngajar dingen meritaken Berita Si Meriah raduken Silas ras Judas. Ras kehadiren perberita si meriah enda, tuhu-tuhu maba keriahen man perpulungen. Sekali nari, kehadirenna maba keriahen man perpulungen, maba kemalemen ate, maba sada semangat si banci jadi usihen man keteremen jelma paksa si e. E maka, rikutken ndai minggu enda kita iajuk, minggu enda e maka minggu zending nina. Mulihi kita iajuk guna nginget bagaimana usaha-usaha para pelayan Tuhan, tah pe para zending si enggo leben reh ku kutanta ntah ku sukunta pe, guna mpetandaken Berita Si Meriah man banta, guna kita bagi si genduari enda. Ertina, kai si ibahanna ndube seh maka kita banci lit bas paksa enda, janah enggo ka kita ngasup ngertiken Kata Dibata, lit turah sitik lagi kiniteken e bas kita. E maka kai? Kita iajak. Rikutken kai enggo si ibahan para zending nai reh ku kutanta, kita iajak lanca terjeng nginget i bas minggu zending enda, tapi arah nginget kai si enggo ibahanna, iarapken min turah semangat ngelai i bas dirinta, semangat erberita si meriah i bas dirinta. Semangat guna nerusken kai si enggo isuanken para zendingta, tah pe perberita si meriah ndube man banta genduari enda. Ogenta ndai nina i bas Jeremia 2 ayat 1 seh 3, banci ogeken kami, nina bagenda, Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga, keleng kal atendu aku. Tupung tangtangna kam kuempoi, ikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kupeserap kam jadi sikerajangenku. Man kerina kalak si ernembeh ate bandu, kubereken kiniseran ras cilaka. Aku Tuhan kap si ngerana. Ya. Enda kai nina, enda situhuna kinata bangsa Israel si enggo nadingken Tuhan. Dia tidak lagi setia. Ia lanai ndahiken kai kin tugas tanggung jawabna. Dalam artian konteks pemilihan bangsa Israel, si tangtangna maka ia iikat Dibata, tah pe karat berit nina mengikat perjanjian, guna kai banci jadi alat Dibata, mpeseh kata Dibata, kegeluhenna naksiken kuga kebadian Dibata, tapi kinata i bas Jeremia enda, bangsa Israel enggo lari, enggo kiam, lanai ia nembah man Dibata. Geluhken geluhna erbana-bana, bahkan ia ngelakoken si jahat i lebe-lebe Tuhan. Lanai ingetna Dibata si enggo ngiketken keleng ate man bana. E maka, i bas si bage, kata enda reh, kata enda e mekap i bas Jeremia 2 ayat 1 seh 3 enda ndai, reh man bana sebagai kata pertenget man bangsa e erkiteken nadingken Tuhan, lanai setia man Tuhan. Janah dikune lanai ia setia, janah enda ngatakenca maka reh me ukumen e, iukum me ia. Janah bas sada sisi si deban, kata enda pe situhuna persinget man bangsa Israel, maka lalap kepe Dibata e erkeleng ate. Dikune ia mulihken bage kai si nisuraken Dibata. Dikune ia nadingken dosana. Dikune ia nadingken kegeluhenna si enggo jahat. Nah, jadi rikutken temanta ndai, maka kita genduari, bahkan i bas situasinta, situasi yang masih diselimuti pandemi corona enda nina, i ja lit ka berita wacana resesi ekonomi, lit ka PHK besar-besaran, macamlah, bahkan kerna Undang-Undang Cipta Kerja ras si debanna banyak permasalahan si erbahanca maka lanai piga kita nggit mereken dirita jadi perberita si meriah. Kita sibuk untuk mencukupkan diri kita saja. Nah, ertina bas situasi si bagenda, kata enda pe pas man banta. Nai nina, ikut-ikutndu aku, temanindu aku, kai ningku oke nindu, tapi genduari erkiteken situasi yang menghimpit kita, banci saja kita melupakan Tuhan. Banci saja kita sibuk hanya mencukupkan keperluan geluhta. Terlebih pe, banci saja lanai ta mediate man temanta. Nah, erkiteken kita ituntut untuk jaga jarak, justru kita benar-benar nyaman. Nyaman bas situasinta gundari untuk tidak lagi peduli dengan orang lain. Situhuna, nungkun aku man banta, la kin nge siakap masa-masa si genduari seharusna kita saling menguatkan, saling mendoakan, memperhatikan satu sama lain. Sebab kerina kita sangana kel susah genduari enda. Labo ngenca aku, labo ngenca kam, labo ngenca kalak si perminaga, labo ngenca kalak si la sekolah, bahkan kerina. Kerina menghadapi, kerina merasakan kesusahan akibat pandemi COVID-19. Ertina la kin nge gundari harusna kita semakin semangat guna jadi perberita si meriah, anem pe harus mengikuti protokol kesehatan. Bukankah sekarang justru kita semakin lebih giat untuk menyatakan, mengajarkan, memberitakan berita si meriah? Sebab mulihi kai nina ndai, "Aku kap si empuna kam," nina Tuhan. Jadi kata persinget man banta, amin kai pe situasi, ingatlah maka kita sikerajangen Tuhan. Bukan Tuhan tidak tahu masa-masa ntah pe musim corona bagenda, teh Tuhan. Ras teklah kam. Dibata la ia salah lebuh tupung corona enda pe. Enggo kerina lebuhna bas waktuna. Artina kita masih diberikan kesempatan untuk hidup sampai sekarang, sehat mejuah-juah, la kin nge oratna kita tetap meritaken Berita Si Meriah dengan cara-cara yang kreatif. Nah, jadi, adi si inget ka mulihi para jandingta reh kutanta, la ia peduli kerna tantangan-tantangan si bakal reh man bana bas kutanta enda. Nah, jadi em kuakap si jadi usihen si perlu man banta guna kai? Gelah seh kata Dibata enda ndai turah erbuah. Erbuah e uga geluhta banci jadi saksi, geluhta banci jadi persinget pe man kalak si deban maka mbelin kepe keleng ate Dibata. Nah, jadi situasi ras keadaan boleh berubah, tapi semangat guna nehken Berita Si Meriah e min la berubah. Justru zaman si genduari enda, situasi si genduari enda, kin min semakin turah cara yang kreatif untuk erberita si meriah. Banyak hal yang bisa kita lakukan, banyak hal yang bisa kita buat untuk menumbuhkan semangat ngelai. Ya, maka sekali nari rikutken minggu enda, Minggu Zending. Kita kembali diingatkan, para zending dahulu pun tidak memperhitungkan bagaimana nanti di sana kai si debanna, tah kai gia man jumpanna bas kuta Taneh Karo enda, la e paling utama man bana. Tapi kai reh ia ku kutanta enda, gelah kari kalak Karo ndai banci tandaina Tuhan, gelah kari si lit i kuta dakwah ndai, tahna kata Dibata, me enca sura-surana. Berarti kai zaman yang sekarang juga, gelah zaman si genduari enda, tupung mesera, tupung susah enda, gelah min ndeher kal kata Dibata enda, gelah min tetap paguh min kinitekenta. Lang adina tupung meriah e ngenca kita erberita si meriah, ise kin si la banci, semua orang sepertinya bisa. Tapi sedang susah seperti ini, me oratna nge je kita semakin saling menguatkan, saling mendoakan, saling memberi perhatian satu dengan yang lain. Mungkin tidak bisa secara ragawi, tapi mungkin kai si ibere Dibata man banta, misalnya telepon, misalnya pe perjumpanta sada ras si debanna. Nah, jadi iakap kami rikutken temanta enda ndai, ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Bahkan invokasiota pe nina i bas Lukas 4 ayat 43, tapi nina Jesus man bana, Berita si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngaloken si e me aku kap isuruh Dibata. Ertina, selaku kita pe anak-anak Tuhan, maka kita pe kap harus peseh. Peseh kata Dibata. Berarti, banci sitarik garis lurusna, kehadiran orang-orang Kristen, ntah pe si erkiniteken man Dibata, tidak lain dan tidak bukan tujunna hadir babo doni enda, e me kap guna nehken kata Dibata, guna naksiken kemulian Tuhan, erkiteken si e me maka kita lit i bas doni enda, terkhusus pe i bas situasi kegeluhenta inganta tadi genduari enda. Jadi sekali nari, Minggu Zending enda, alu tema ngajar dingen meritaken kata Tuhan, enda me esensi nggeluh kalak Kristen si erkemalangen man Tuhan. Selamat jadi perberita si meriah, Tuhan masu-masu. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, arah kataNdu si enggo ipelajari kami i bas paksa enda, arapen kami, amin pe kami enggo ngadir lajar, ngadir cakap kerna kataNdu, KesahNdu si Badialah si tetap ngerana i bas pusuh kami, memimpin kami, nambahi tole pemeteh dingen pengertin man kami, alu bage ngasup kami ngangkai sura-suraNdu dingen ndahikenca, terlebih pe guna pesehsa nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Bujur Bapa, enda me pertoton kami. Reh kami bandu i bas Tuhan kami Yesus Kristus. Amin.